tayo dito sa oil spillage. At meron din tayong agas dyan para sa mga kailangan ninyo. Muti unay, kin pagamuyo unay nga digiti kalugaran tayo iti Birhen Milagrosa ket kaadwan na nga pagsapulan ket agkalkala ken kastamat makita yamot nga dayto iti kapintasan nga resort tayo iti probinsya tayo nga isu ti paspasyalan ti kaadwan nga turista ket apektado unay ta ngamin andamot mabalin ti mapanagkalap amot nga magapan digiti turista gapu kadaytoy oil spill. Ako Mayor, akadati nga napasama ka insidente, ana iti inaramid wenno agda mga aramiden ti LGU tapno ti kasta matulungan dagiti naapektaran. Nakas nakita yu tatay nga nagipunong tayo iti relief natulong kadagiti kalugaran tayo nga apektado iti daytoy nga pasama ket saan lang dayta babaan ti panagkisarsarita tayo kadagiti na duma nga ahensya iti kalman adu dapay digiti mabalin iti tulong adto mga ahensya na para kadagiti kalugaran tayo iti Birhen Milagrosa. Kas nakita yu tatay imiwilas tayo pa digiti apo nga taga RHU tayo ti health tapno ti kasta ket ma-check up nga sigod digiti kalugaran tayo na adda ti epekto na kadigiti angot nga naitid daytoy nga pasamak ijay nga lugar ta namin no idi ni kalman ken idi na minsan aldaw ket nakaroonay saan ka pa makaasudeg ken baka maulaw ka pa no awan iti mas mo kadaydi nga kapiksa iti kaado ti oil nga nag-spill ken angot nga gapo kadijay and dalong bye-bye. So, gagawin na dito ako, Mayor, kalpasan ito nga maikat or mayalis dito yung barko. Ano ito kubraan ng TLG tapos malayability iti dito nga lugar ako, Mayor? Orayon mi iti mabalin nga recommendation manipod kadigiti ahensya nga eksperto kadigiti nga problema tangamin ket masapol nga adalan da no ana bati dapat nga aramiden mi ken aramiden ti gobyerno tayo ken kastamot no ana iti partisipasyon daytoy magingko kadaytoy nga barko. Tapno ti kasta ket amin digiti pagsarita ni sote nagsari pagsarita mi kinya po gobernador tatay ta into no sumangput daytoy representante daytoy nga barko magingko kadaytoy nga barko ket siguro ket ag sit down pagsaritaan no anamot iti obligasyon ken itid na para kadigiti kalugaran ken kalugaran tayo nga naapektaran daytoy nga problema. Kumusta dahil crew na sir natama? Or adada pelenti ba? Digiti crew da adada pelang itoy adada ijay Birhen Milagrosa naka-house da ijay taororayin damot DJ umayong representante DJ kumpanyada tapno ti kasta ket magapagsarita da ken aramid da no anak dapat ng aramidin. Dahitoy adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.